Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Namufimona ifi natuma apa efyacilacitika ulucelo brutal mu town, ma tear gas kuma abantu uyo balashile pa musana ni rubber bullet ilya eyo bacimulasa. Te fintu fyalecitika na mu PF ifi. Nomba ninshi mwalakondemela abanenu ba PF mwebeshibe ati ifyo muli efyalecitika na ku banenu. Abanenu balesumya umulopa na imwe uyu umulopa ufumine mu mboyo itausumine panshi chimo no kwipayo walala so muntu munobe filya ichilindi pamusana lekenifyo ilili ya shilipele mailo nshilafo kumona lanji kurusa musebo mupele nde mubule mwatampo kutusomesha emitima muli kuseka babyenu achita batekele bwino abantu namwe mwatampo kuchita fyenka fimo uyu mupashi upele namwe bene Ifi vintu fyambikwako kuchitika ndemala watatu kwete amano nga pamonga nechibokoloso chimwene bwino awe ifintu ebyo fyabanga chakuti balefuative mu red number bafwire nga bayikata motoka bayifumya na red number noti bayapoka kandalama iye na bakanso bayamba fye bakanso nangu ni ZRA nangu ni shani nangu ni nebo iyo ni nebo nani bane fikamiretesha problem kuntanshi fikamiretero obwafya kuntanshi fweba mbinga twafura tatufurwa bwino ifo kumyambira muntu mulelila isho shine ndalama mulepoka kubani kubalirapo muntu mulelila talo bonso kumilofa ule shikulu shikulu nokuposa public shisege chimbuya inenga nechopa so ifi mwambo kula tubutausha chimwe wati tatukweti amano olo ni empowerment fwebe nyumwine tule ibombela kamutupere ndalama ichindikeni chilandalanda mumafola ineka ichindikeni mule chindike ntungulu shosho twakwata nga mwamona ba youth chairman ba Chipoya kumupera ko muchinshi noti mwambie okuilaisa mukula pose ifima tear gas nefifuti fyenu ifya ifya bupopwa mwise mukuposa ifima tear gas pantu tulebombela taiweme chindikeni fwebambi tuchili tulelila ni nsala tuchili tulelila na fimbi mutumba tumonamo fyama takwe Yesu se chapwa elomba imwe mwambie okula tufurunganisha pantu tulelila fwebeni ichindikeni nga mwapanga programu atyo muchemba mwaikala mufuire mwaikala mwakonka filafine mulefu waya mwabomba filafine fya mwakonka noti mwambie kulapoka abantu tundalama mutumba tukamiletere ichindike efo nachilalanda fyakweba ati fyo ntumine nifi fyachilachitika lelo mu town mu Kitwe shilishilwine wakuyasenda picture ya kuchalo kumbi nambo kutuma mufola ifwe twafuma ku bantu tulifumine ku bantu ifwe tatufumine kufinama tulande fintu ifilechitika tatulota fye filotwe fyo mulota nasenda picture ya kumbi nalabe pati yo efyo ntumine nifi lekeni ifyo mweletwanga ifu tulelabilila kwa bantu na kube neba kususha ifi efi twakene mu PF. Ecalengele ba PF bakake baleya. Ici cipani ca UPND tulicipengele, tatulefwaya 5 years cileya. Ngeshi imisango shafuma kwisa shakulu kupumpala abantu town. Efi nachituma ni fifi, natuma shani picture ya kuchalo kumbioni ngatuma kwati nalipena. Who are trying to get through. It's a contested platform. You should increase, you should ask management to increase the time for this. I sense that a lot of people have a lot of things confident this country. As things stand today, needs a lot of talking. Said that I want to take this opportunity to lecture to this government, particularly our president, that there's nothing good that will come from America and the West. There is nothing good and there's nothing to be excited about the West, the Americans. There's nothing. Our forefathers. Are you one of the advocates for, I mean, advocate for leaving out the West and probably focusing on the East or somewhere? I'm saying that we should be able to trade with everybody. Non-aligned positions. That is what our forefathers formed. The KK, the African National Congress, the Oliver Tambo, the Nelson Mandela, non-aligned movement. Let's deal with it. There's nothing to be excited, Mr. Hakainde, and your government, about America. We have not started today dealing with America. The Americans were here for slave trade. They were selling us like cockroaches and rats. The Americans were siding with our oppressors, people who are oppressing us. Calling a person who is 90 years old as a boy. They were siding with the oppressive regime in South Africa. What is there to be excited? If they wanted to make us rich, all these years haven't. The only thing they're giving us is the ARVs, my friend. Let's be clear about these things. And you see, HH must be lectured. And you see, this the movie TV told him to say, stop being rhetoric. You are just talking a motivation with nothing. These things President HH is announcing are pledges and not action. But the pledge is like naimirira pano Falai Torongo nzakuuza kuti I'm going to give you 50 million before the end of the day. And that 50 million I can give you and I cannot give you. And it wants us to be believing the pledges. That's why the drama graph. Aja magraph. I mean, I graph. You see, for me, I follow what somebody says. I follow the message, not the person. I have seen that the UPND misguided the president, haters and blind followers have launched an assault on the priest and the Catholic Church. You are going to regret. The job of the Catholic Church is to reflect the feeling of a common man in Mrs. Compound, in Kalingalinga compound. That is the job of a Catholic priest, my friend. And when the Catholic priest turn your back at this hour, then you should realize that it's time for you to start packing. You were celebrating and excited all over. When Archbishop Telesphore Mpundu was there campaigning for you, did you hear us training Archbishop Telesphore Mpundu? Telesphore Mpundu akuchinjirani zero there. Lelo manje Serengeti, Serengeti. Can you please mature, save us from this petty and shallow politics you are peddling? What seems to be... You are busy. General Mark, with all fairness and talking realistically and being all things being equal, we belong to churches, all of us. I think you belong to a particular grouping of church or a group of church, and we cannot really stay away because of whatever it is. So even as the church or the clergy host these politicians, my understanding should have been that yes, they can actually host them and continue with the messages of the church. But we have seen now messages that are tailored towards this political politician. If Farai is MP, the message will be coined in that way. Can't we host the politicians and carry on with our day-to-day messages and just recognize them? I don't know how one would relate the message of Father Serengeti. So how The attendance of Edgar Lungu. If I don't know that. What is that? You are talking about the graph the president referred to during his presser, and the father or the priest was also referring to the graph. What was the that? Job of the graph. The father there was depicting the feelings of the people of this country over that graph. And what the father simply summarized in simple terms for you. Farai, who understood that graph? Tell me who understood that graph. So what I'm telling you is that in Tonga we say Hinju Songwa. Do you know what Hinju Songwa is? Hyena. A rabid dog. A dog that will just be going around biting anybody because it's a rabid dog. So what I'm telling you is that whenever you start launching an attack, you need to know exactly who you want to attack, who you want to bite. How does Edgar Lungu comes in the sermon of Father Serengeti? How does the father, and the father without the children, how do you expect the father to have children? So you see now, this shallowness of debate is that we discuss every time, the pettiness, where you want us to be discussing petty issues. I'll ask you to wind up. Yes, even as you conclude. Yes, as I'm concluding. The other time I was advising Rana about Joy FM. What is good for the dog is good for the cat. If we are going to, if we respect, deserve respect from us, then Esther Lungu also deserves respect. And if you are not going to respect Esther Lungu, don't expect us also to respect the First Lady Mutinta. So these are the issues that we are going to, and if you are going to be discussing the bedroom of Esther Lungu, then we also must allow us to be best the bedroom of Mutinta. I want to. So in short, in simple terms, what we are saying is that, in conclusion, this government and the church should stop being excited about that pledge, this and that. And the only thing we expect from this government is what we are going to see. Action and not rhetoric. We are tired of your rhetoric and talking. And what we are saying is that the father was giving a clear-cut message for everybody to listen to. Listen, and this government must know that we are not going to eat the graphs. And those graphs only exposed our president is a person who doesn't get advice. I wish to thank you for now. The person who gets advice, he was not going to show us that graph. I have to thank you for coming through. Thank you very much. All right. 0213250610 and of course 0213250775. Let's put our points together and mwa umfo umutima wakalipa. Kuchipa kwena yale muneko kuchipa mwe. Nama pictures taturamona yali quality. Tulelanda fe chinga. Inena pali tasira na lilandi ata hope mwansaba president nga bafumapo takabutuke. Kuchinga busuma not if muchita shield fya upa mu UPND. Twalilandi ata hope tabutuke takabutuke but nashansha. Nomba ude mwakolo munana wewe. Ya ashika yombo. Awe tule blogger fe bwino ndume yanti twaishapo twafumapo bwino bwino pani. Abashukuru bantu bene tabamoneke bwino. Nichi nikufamu na reach to understand outfit nikufamu ishikura kwine yaberere and everything. She's so beautiful. That child so beautiful and innocent. But ishikuru bantu. Awe ashikuru bantu ye nawe. Ifyo bashika yombo. Ko bali kuma ku wedding ba father shani bapipeshe pa shana pa St Ignatius. Twira pitiruka mfintu ifya pitano me. Mwilacita compare ma families pa wedding ati yo iyi yali bwino, iyi yali shani. Tasira's wedding was classy. Maybe na nalimona pa page pali ba mayo besu ba Mutinta balilanda ati traditional wedding maybe kwalaba nomba na white wedding like the way South Africans does it. Ifyo chili. Otherwise twamba okuchita discuss ya wedding and mendi. Bachimeze baba acquitted, abachitalu fye bali ba acquitted mu UPND government. Lawyer abasanga mulandu tabakwete. Chapwa. Kwaindelomba twingile mu campaign chayafya mwe abena Chingola muleisa ku meeting abengi nomba nshikwe busiku bwa kubota tamuya mukubota kuti eche chawina chani kuti na wina chani mukavota this time so mwingile mu campaign aini ni mwewe ma campaign managers wako Hakainde campaign itampira mung'anda tongwe nai apanga mwafuma mwaya kung'anda bana bantu mwaita shibantu tikaleni apa iwe chibantu waliya fyaye niwe bole mbawato mbawato ikaleni apa niwe bole chusha abana niwe bole chusha abana aini mwamwe bati ngati lero taufume kupie kukwisa kulupie ndi muno mung'anda wala lafye ifisumba tawapi monne ya. Zambia kumwebati nga tauchinjije taufumile ku PF kwisa ku UPND uno bushiku mung'anda walala lafye ifisuma tawachimone. Zambia mwalamona chichibantu chakalipa mwachileka after 20 minutes chasela vana bwalya naumpwa nachinja naisa ku UPND Zambia Zambia campaign mu market, campaign mu bus, campaign everywhere kunchito after church mwecha campaign. Mwana ingia mu campaign mukavotela kansela wa UPND, MP wa UPND, meya wa UPND, nomba kamulumendo ka HS pa president mukaya mukuvota tumona amaboko abakengera mu campaign nokuvota amaboko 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 amaboko. Zambia Zambia, people of Chingola, we love you so much. Abena Kopala, we love you so much. Thank you, thank you. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.